Oh my god! Oh yes! Kusurung belasa, ang basek Tripura rogo mo haidan sarokeri nanis tonggo. Hai waksa guys, dolrok जों tini malainya thangai tongo. Dajagoi oh yes, hinnai tei Nancy Spider Girl rok ni video no teyoi. Baksa borok rok kisai misai music video ma khaigan keno Instagram ni bio rok silai tei sinai wak actress rok nei. Ako khaina musungoi kuno mote ma khaitrung ma rok ke bang sinai ble. Hai phano tongna chana rengya tui ma sakja khaileng na yata. Dolrok borok simia tai ma sa tongo Tripura ni dancer ni sini jaknai. Abono phaide hingke dolrok जों padul phong rok de kongna rengkho hinei kogoi aborok ni butup subrui nai layano. Oh my god! Oh yes! बिल्कुल चुप हिम्मत कैसे होई तेरी मुंह खोलने की Bolenga pura besabo background rogo oh yes ni pungui tong bui kaham ke masai tong fru rogo dol rok mo beri no mo simo berei kalwa pathorok wai waisa music video khainai kisa misa music video ma khaite kheno saksano dam tor jakte mas naidi Instagram ni bio rogo thangi si wak actress rok khinei sei nate siu o kepal ang bani ni bodla sila si ble menaiti sak domburti mau thangi si langma sasoi rena musung siu ang. Oh my god! Waisa oh my god, waisa oh yes, tabuke hoi pu. Tamorong lai treng noro, puila oh yes, hinma khanawi angba tamo jurkhe de dasoni horkha ini si. Wansuk jakte ingui thangsi ble. Abon yagulule oma. Mekhrasi le pherlai hoi hinei. Ani wansuma rong no khanawi ta jole sidi do dara song bai song. Angabo hainu chengra sthung nungi de. Angbo puila puro sai manja jaya ba. Dalai si tongtok jagoi oh yes ngana ni tongo. Hai phano tabuke sai makha norok abo mekhrasi le pherlai hinei. Ani banda serja sengnari tonsorita. Ani favorite mekra bahan. Oi dolrok. Macam kadoi. Ihi saya ko tamo ba sak no bud no do solja kasido abini bati bogma dek khikrok ni tengmo sima khango pulina woi are tamo sak no ba bud solja khaino nung sak no bud soljang ma bai diba yango nu chu damra solja nangano dolrok norok ba obrino bud solja ka saimia haipano angkhito kisafano bud no soljak lia bono bud batamo chutiano soljak siwang Macam ka? Ang no nasi itu mo. Macam ni dati haide. Ihi jengla nang bai baksa mai jaya jeng nang hangen jo kosok chanai sinjo kosok chanai borok bahan chanai chutia budia jeng phailasa mek khang na sigri stui horano Oma tabuke bano spider singli phayukwa angle no genjo kosok sinjo kosok te borok bahan simi si chakhanani tongmani tamo nungte oino jinis rok budacha dol rok bo okhuijak puru tola tongnai jinis no man sok liya hangge spider engei nok braisa ke thei te tokke gran rok bu mos den khai cha phu jora wo boroni yongka thioro besang khe besak khitar jak trengei nar jagi tong phayukwa hino Lamate himui thangnai buri rok no bo impress khaite phu mosawoi naithokna haile dol rok mo botija dance no angle kunu pala chabi maya jibok sukjakna nayei kaframa dengkha mokra gathi nangai uthale jangma dengkha ang i dotaisa mosaipan phunugra sidi Oma mo ba kobor dance blase Serengzau kuatana sasta tiger srop ngna rok hai phano angle no sasta dancer fan ya ni mo hai dance rok no gei chapri dancer si hinai Mosrai ulotori logai chapring na bagai tabung ni simi practice khai tongma jagawo nung kheta mosabo wak mukhang haike kebeng asuk ani buskango nang nungya khai ta phunu khudi tugu bai drep kuno krei jangre jagi tongkhna tola degi ani khu kenge sani nogo hapke habai protection rok thobina gadi so hinke dol rok tinini video no norok bahai nangjaka kisa comment khai sana tapok di tei katal hangke subscribe khair di hinge like to khadin khaidi hinge mala lesio no tai kaisa katal video hambai